We lift our nation up to you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou sii atu lenei atunuu, Iesu ia tumu i lou mamalu, O lou finagalo ia o mai uma, I le malamalama o lou alofa. E toatele i latou i le vanua filifilina, faatali le valaau. Samoa, sau ia Iesu, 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 Samoa, sau ia Iesu. Praise the Lord. With the help of Xero accounting software, Hallelujah. I've got the right Ia, information. viia le Alii i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu, ia, ma faapena foi ona toe ofo alofa atu, ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le soifua, malo lava le onosai, malo foi le tauatai. Toe faaopoopoina lea o le tatou polokalame, ia, ua faaigoaina Maapupula o le Faaolataga, ia, pei ona tatou i ai i lenei vaega o le afiafi. Ia te au foi le ava tele ma le faaaloalo, ia, ou te faafetai atu ai, ia, i auaunaga taitasi o lenei aso, ia, aemaise ai foi auauna a le Atua, auauna totofi a le Atua, ia, ma so o se tasi, ia, na tulai mo le upu a le Atua o lenei aso. Malo fai o le faiva, malo galulue. Ia, faafetai foi i si o tatou aiga taputapuai ma mafuta i lea taimi ma lea taimi o tatou auaunaga. Faafetai i le Atua ona o outou, ia, momoli atu ai le agaga faafetai ia te outou, ia, ona o lea galuega o lo o tatou faia faatasi, o le mafutaina, ia, ma le shareina o tatou polokalame pei ona i ai. Ia, malo lava le onosai, malo lava le faatoatoa. Tele lava faafitauli o lenei olaga, tele foi faafitauli o le tatou savaliga. E le o faapena foi ona moe le fili, o lo o taumafai lava le fili ma le tiapolo ia le peti le tatou savaliga ma le tatou folauga, ae talitonu le faamoemoe o le faatuatua o lo o tatou nonofo ma i tatou mo le Atua, ia ua mafai ai ona aumaia le Atua le soifua ma le laolao, ia e mafai ai ona tatou mafuta, galulue, auauna pea mo ia le aunoa. Amene. Haleluia. Ae se o amataina i tatou se tatalo lenei afiafi, na tatou fai mea faasolo ai lea. Praise the Lord. Haleluia. Matou i ai lenei afiafi lo matou Tamā, ia i le alofa ma le agalelei o lau afio. Matou faalogoina lou Agaga Paia ua faapena ona pai mai, ia e faamalosi, ia ma faapena ona matou tutū faatasi ai, ma matou lagona ai le galulue faatasi o au nei, ia ma si ou aiga mafuta, ia ma so o se tasi lava Tamā ua maua le avanoa e mafutaina le auaunaga nei. Po o fea lava le Ekalesia matou te omai ai, po o fea lava le ministry matou te omai ai, ae talitonu le faamoemoe Tamā lenei afiafi, e tasi i matou i luma o lau silafaga paia. Lea la ua matou i ai lenei afiafi e vagavagaia lou laoai, ae se i o matou faalogologo i lou Agaga Paia, ia ae se i tulei mai ia i au afioga mamana ma au afioga mamalu e faamalosi ai i matou taitoatasi. Matou tatalo lenei afiafi Tamā, matou te le oloa, matou te le i faafetaia oe ma matou afe atu se i avatu le viiga ma le faanetaga, ia, ma matou faatalosagaina lou agaga e feafioai le mea nei, a o matou i ai la matou mafutaga mafanafana lenei afiafi. Viia oe lo matou Atua, faamanuina oe, tumau pea le viiga ia te oe. Faafetai, faafetai mea uma lava. Foi ia te oe le viiga, faamagalo so matou sese ma so matou faaletonu. Ae e alofa mai, faamanuia mai le auaunaga aemaise ai o le faafofoga a lou aiga ia alu ma le mana, ia alu ma le poto lau upu lenei afiafi, ia o matou aiaina ai se agaga aua lou malo, a ia tumau atu ai pea ia te oe le viiga, nei e o le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah, Jesus. Viia le Alii. Se i tā atu le tapese lea. Ah, praise the Lord. Hallelujah. Ia ona tā fai mea faasolo ai le lenei afiafi. Ah, praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 Jesus. Tā atu le pese lea ou te manao e te tula'i mai lenei afiafi. Ah, ia se i faawrinkle-wrinkle, ah, faalusilusi, ia ma faatoulu i lalo nisi foi o faafitauli o lenei aso. Praise the Lord, hallelujah. Ah, ou te manao ia te oe ia matuai faapaū i lalo se ita ma se le fiafia, a ia faatupu ia te oe le fiafia i le Alii lenei afiafi. E ala i lau siva ma lau viiga o le a ave ia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, tulai mai. Tulai mai si o aiga. Praise the Lord. Yo, yo. Yes. Ali ai, ali ai, yo, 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 yo. Yo, yo. Soifua manuia, tulaga ni pele. O le susuga foi failauga kena kolia waine. Praise the Lord. Yeah, saasaa mai mo le Alii. Praise the Lord. Yes. Yo. Oh, yes. Hallelujah. Oh yes. Se vai ngau, se vai ngau. Yo, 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 yo. Yo. Siva fiafia mo le Alii. Praise the Lord. Hi. Yo, yo. Hallelujah. Glory. Yo. Ia, ia, ia. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Hi. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. Hi, hi, ata, ata. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. E pupuna, e pupuna, e pupuna, e pupuna, e pupuna i lou agaga. Amen. Hallelujah. Viia le Alii. Yes. Ah, e le mafai ona tatou faia se galuega mo le Alii. E le mafai foi ona tatou o e auauna ma faataunuu la tatou misiona. Ah, pe afai e le e le o i ai se fiafia ia te oe ma au, e faataunuu ai le auaunaga ma le misiona ma le, ma le feau mo le Alii. Praise the Lord. Hallelujah. E tatau lava ona faatupu le fiafia i le loto. Amen. E tatau foi ona faatupu le loto faafetai e ala i lau siva atu i le Alii, o lau vivii atu ia te ia. Ia ma le, ma le faafoi ia te ia o le viiga. A ea, lenei aso, feagai oe ma galuega ma feau ma tiute. A, tele o i tatou sa tofu lava le tagata ia ma le lavasiga sa i ai. Ae sa faailoga fesili ai i ina le, a, le aulia o lea taimi ma lea taimi pe faataunuu lea galuega ma lea galuega. A, sa galo ia te i tatou. E leai lava se tasi o lo o ia taitaiina i tatou i mea uma o lo o tatou i ai. A, galo ia te i tatou lena mea, pau le mea sa ia tatou, na o le fai o lea mea uma, a, oso aku i i, a, oso le taavale alu faatau, a, fealuai solo, sau fai le kuka, sau fai le meaai, sau fai le kagamea se i tulou, a, ae ngā vaipanoa laiti, a, we forgot, a, we totally forgot. A, le o lo o ia faasoasoa maia le manuia ma faasoasoa maia le malosi ma le ola. A, praise the Lord. A, e ai la lenei afiafi, a, e tatau lava ia te ia le viiga. Amen. E tatau i le Atua le viiga, ma e ono mea le viiga o le Atua e tatau ona o tatou tapenapena i ai i so o se taimi lava la faasauni ai e mafuta mai ia. Amene. Pei la ona i ai lenei afiafi. A, ia lena ua faapena ona tatou faalogologo foi le viiviiga o le Alii lenei afiafi. A, fai mai, ia ua faatagisia i tagata uma, a, o Samoa atoa ina ia omai le Alii. A, tele faafitauli, tele ia tiga, tele soligatulafono o lo o tatou faia, ia, ua ala ona mafua ona o le galo ia te i tatou o i tatou, aemaise ai ua galo ia te i tatou lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. So it is a reminder, or it's a call to remind everyone, it is time to come to Jesus. It is time to come and walk with Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Leai lava se se tatou te mafai ona maua ai le saolotoga. Leai lava se tasi e mafai ona tatou maua ai le fiafiaga moni. Leai lava se tasi e mafai ona tatou maua ai le moni ma le faamaoni o le alofa. Na o Iesu Keriso lava. Praise the Lord. Hallelujah. O ina foi le alofa Iesu Keriso e motusia ai le alofa le alofa ai tatou i le lalolagi ma ona tuinanaga. With the love of Jesus and with the mercy of God, e mafai ona cut out ai kākou mai connection o le wealth, connection o le fame, connection o le bride. Amen. Hallelujah. Na o le alofa o le Atua e mafai ona motusia ai ia tatou fesootaiga ia ma ala ia a le lalolagi e taumafai mai e faatosina atu tatou. O ina la, e tatau lava ona lagona ai e le afafine ma le atalii o le Atua le loto faafetai i le Atua. Pei la ona i ai lenei afiafi, te faamalosi foi ia te oe, ia e faamalosi foi ia au ma lou aiga, ia faapena ona manatua le Atua i so o se mea. Amene. O i ai foi sau faaiuga toeitiiti lava a oo atu i le mea e goto ai ma le mea e oti ai, a, a e manatua lava oe aemaise lou Atua na faia oe ma faavasega uma mea uma mo oe, ia, atonu o le a i ai se laveaiga mo taua pe a manatua lava le Atua i taimi uma. Nei la itula afiafi si ou aiga, ia, o le a ta faasolo atu i le upu a le Alii, ia, ona o le tatou taimi, ia, ina ne i maea mai lo tatou taimi, ia, ae ta te le i mafai ona faasoa i le upu a le Alii. Faafetai atu i failauga taitasi o lenei foi aso, ia, amata mai lava i le taeao, le gata i si o tatou auaunaga nei, ia, o ministry taitasi uma lava. Faafetai lava mo le upu folafola, faafetai lava le tufa, faafetai foi le faamalosi, ia, aua lava le Alii ma lona finagalo. Manaia foi si faamalosi lea na maua mai ananei i le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le aposetolo ia Misa, ia le faatamaea atu lana auaunaga i lalo o le fua tauave a le Global Kingdom TV. Lea na maua mai sina au tamai mea aoga foi i lenei afiafi, le don't rush, mai aua le vavevavea le faiga o le olaga, mai aua ne i o tatou soona faia ni faaiuga i luga o tala faalogo ma a ia o tatou fai lelei se faaiuga faatasi ma le agaga o le Atua. O lona uiga la e faamalosi, e sao lelei la e faamalosi, fai mai faifai lamu le olaga, faifai le mu lelei le faiga o le olaga. So o se tasi e alu ia Keriso, ia na ua e silafia, e tatau lava ona faamoemoe i le agaga o le Atua ana fuafuaga fai. So se tasi lava, ae seiavagana lava foi le ua sipa ese mai le ala lea na aumai e Keriso tatou te savavali ai. Ia, na i ai lea o nai taimi na e ua rush a takou, ma tatou manao ai attack a le mea lea e manao ai o tatou loto, a ea. Praise the Lord. Ae galo ai, ae galo ai ma matuai galo nimo, le fai mai i le isi vaega, kua galo nimo ai le se galo sio, matuai galo nimo ai le tagata le Atua. I le taimi e amata ai ona, ona alu ese ma le ala lea na aumai tatou te savavali ai mo Keriso, aemaise ai lo tatou le faalogo i le agaga o le Atua. Tele taimi faapena ai le olaga, e tatou te faalogo loa i o tatou lava manatunatuga, e tatou te faalogo loa ma o tatou taliaina le manatu lea e sau i totonu ia te i tatou foi lele e faaletino, ona galo loa laia lea o le agaga o le Atua ma lana faamanatu la e taumafai lava e aumai ina ia lelei ai taua. Nei la afiafi, Faafetai atu ai foi i le faasoa matagofie a le susuga i le Aposetolo, a, ia ua aumaia foi e tau le aoaoga taua ma le lesona taua, a, don't for the rush, a, aua lava ne i vavevave, a, ia faifai lemu, a, faifai lemu lava le tatou savaliga ma le tatou galuega, a, ia e lelei lava le tuai a la e taunuu i le uati, a, ia, ia ae leaga lo tatou vave oo i o, Ae oo atu i o ua pa le pao o le tatou taavale i le, i le saoasaoa. A ea, ia aua la le tatou saoasaoa, a, aua le saoasaoa le faiga o le olaga. A ia tatou o lelei i mea ua uma ona tuumatamaga mai e lo tatou Atua, tatou te savavali ai, ia ma faavasega ai le faiga o le olaga nei. A o lenei itula, ia, ou te fia faamalosi, ia, ma ou fia faasoa I se feau foi lea foi ua molimoli mai mo i tāua ia i le tusi lea a le Samuelu, a faapea e leai se agasala e lilo. Praise the Lord. Hallelujah. A o a fai foi ona tatou toe faaupuina i se isi faaupuga faafaigofie, a e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Amene. A e oo ia tatou agasala ninii Po o agasala laiti lava le pe le ano ai tatou i nisi o taimi, e leai ma se mea e lilo i le silafaga a le Alii. Praise the Lord. Hallelujah. Faatalofa atu foi susuga i le faafeagaiga ia Pastor Nanai. Praise the Lord. Ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le faatonu ia Pastor Mikaele Bretta ia ma le aiga i lenei afiafi. E leai lava se mea e lilo i le silafaga a le Atua. A. All those sins that we committed secretly, they will all be scandal tomorrow. So se agasala lava po o se, so se solitulafono lava tatou te faia nei, faalilolilo. A, foi lele kakou ke gagā ma o kakou, kakou ke mana'o a e fai ma po i lalo i le fala se i tulou. Fai mai, e le kaikai lilo i le silafaga a le Atua mea uma na. Amene, praise the Lord. A, lea ua tatou vaai ai foi i le tele o faafitauli lo tulai mai, pei foi ona silafia le nisi o faafitauli ogaoga lava o lo o tulai mai e le gata i si o tatou atunuu o Samoa, ia a o nei foi atunuu tatou te i ai. A, i le tele o soligatulafono o lo o komiti tagata, a, ae o lo o faapena lava ona saili po o ai, a, po o ai na faia po o le a le mafuaaga, a, o soligatulafono na mai fia tausaga ua mavae, e oo mai le taimi lenei, la e tau saili, a, e oo foi lava i agasala ma mea sese laiti kakou ke faia, la e manatu le tagata e lilo ai ia te ia, a. Just want to remind you, a, e leai ma se mea e tasi e lilo i le silafaga a le Alii. Praise the Lord. Lea la o faitau atua le fuaiupu lea ua ou aumaia i le 2 Samuelu. Praise the Lord. Hallelujah. Mataupu 12, a o lona fuaiupu 12. Lea la o faitau mo i tāua, ia e fai ma mau tauave mo le tā faasoa lenei afiafi. A fai pui i nā lau pelu, ia mania foi e tā faitau mai faatasi ma au. Praise the Lord, hallelujah. Ia, o Afioga Paia nei o le Atua. Auā, o oe na e fai faalilolilo, a o a'u, ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu uma i le mumū o le lā. Amen. Ia, i lona faa-Peretaniaina, faapea lona faitauina faa-Peretania. You did it secretly, but I will make this happen to you openly in the sight of all Israel. Praise the Lord. Hallelujah. Ia atonu e le o toe po se lilo i le tala o lo o tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, i le alii lea o Tavita, ia, ma nai soligatulafono foi, ia po o agasala foi, ia po o ni mea sese, ia na commit pe na faatinoina e Tavita, ia i vaitaimi foi o ave ai o ia ma tupu. Ma faapena ai ona faaali i ai e le Atua le moni lea ma le faamaoni lea o mea uma lava tatou te faia e silafia e le Alii ma tatou te faia nei ae aafia ai lo tatou lumanai. A, o le toe faamanatu mai lea a le tusi lea Samuelu ia te i tāua. Auā foi, ia, na ua nofo fale ia Satuiamaa, ia le tala atoa i le mafuaaga ma le mea na tulai mai ia i le alii lea o Tavita. A, lea na tatou, a tatou faitau nei i le fuaiupu muamua o le mataupu lea, agai atu le, i le fuaiupu 4. A, praise the Lord, hallelujah. Lea na faapea, a, ua auina Natana o le alii iā Tavita, ona alu atu ai lea o ia iā te ia, ua faapea atu iā te ia, O tagata e toalua sa i le tasi aai, e mauoa le tasi ae mativa le tasi. Sa i le mauoa o mamoe ma povi e tele lava, ae leai se mea a le mativa. Ua na o le tama'i mamoe fafine itiiti e tasi, na ia faatau ma faasaoina. Ua tupu faatasi ma ua tupu faatasi ma ia ma i latou ma lana fanau. O si ana fasi mea na ai o lana ipu na inu ai, sa taoto foi lona fatafata, ua pei se afafine lava ia te ia. Fai mai, na alu ane le tagata alu malaga i le mauoa. Praise the Lord. Na ia le mafai ona ave sana mamoe po o sana povi e sauni ma ave e sauni ma le malaga ua alu atu ia te ia. A ua ave le tama'i mamoe a le tagata mativa ua sauni ai ma le tagata ua alu atu ia te ia. Amene. Praise the Lord. O le amataga lena o le tau faailoaina o le faafitauli lea e tulai mai i le agasala lilo lea sa sa fai e Tavita, a, ae peitai, i le faamaninoina, a, auā lea ua oso mai i le fuaiupu muamua lea, a, agai le fa lea na ou faitau atu, a, fai mai, ua auina Natano e le alii iā Tavita. Muamua, a, ua tatou mautinoa ma ua malamalama foi le tala, i agasala ia sa komiti e Tavita e ala lea i le a, i le, i lona faa, a, i le nonofo ma Patisepa, a, le toalua o Uria, ia ma le fasiotiga o Uria, a, lea e ona le toalua lea ua momoe ma Tavita e i upu tuusasao lava lenei afiafi. Fai mai la, o agasala ia Tavita, sa manatu lava Tavita o le agasala supposed to be secret. A, a e faitau, ia ou te iloa foi ua e faitau ma e malamalama i ai, a, i le amataga mai i le mataupu e 11, a, i le mataupu e 11 lea e amata mai ai i ina, i le taimi lena na tupu ai le mulilua o Tavita ia Patisepa. O lo o faapena ona manatu ai Tavita i agasala sa ia faia i totonu o le tala lena. A, he thought that those things that he committed supposed to be secret. A, how? O fea mea tatou te iloa mai ai, sa manao Tavita, sa manatu Tavita o lilo mea ia sa ia faia. Mai foi le taimi na amata ai ona manao lona loto iā Patesepa, a, ina ua vaai, ona ina fai mai ina ua alu ma ia vaai ia Patesepa, a, ia, na ua e silafia o lo o taele, tulou, fai mai o le a le mea na amata ai na manao, na manao i ai Tavita sau fesilisili po o ai lea Po o le tamaitai aulelei ua vaai atu i ai, a. O le a lana mea na fai? Fai mai, he sent servants, sa ia auina atu ia nisi o ana auauna, a, ina ia aumai Patisepa ia te ia, a. Praise the Lord, hallelujah. Taimi lena e le o i ai Uria, a, me la e away, a, la e alu ia si toeaina o Uria. A lenei ua manao ia Tavita iā Patisepa. What happened? He slept with her, a, manino. Leai lava se mea o nenefu ai, a, sa ia aumaia, sa fai ma ana, a, ua fai ua momoe ma Patisepa, ia, ma faapena ona toe faafoi ina ua, a, ina ua maea malama le taeao toe foi le, ia Patisepa i lona, a, i lona ia foi ia pausisi, a, fai mai, Ina ua logo tala Tavita pe ua logo e Patisepa ua maʻi, a, tulou, a. Sa taumafai ai loa Tavita i se isi foi auala ina ia faapena ona aua lava ne i, a, ne i tauvalea lona igoa. A, praise the Lord, hallelujah. Fai mai lea na taumafai ai, a, e igi mai Uria, e aumai Uria, e mai e ave e e toe fo'i o lona toalua e alu la te momoe a. Ae fai mai e le e le i e le i alu Uria le e le i e le i usitai Uria pe le i faataunuuina e Uria le le fuafuaga lea sa fuafua i ai le le alii lea a. Na loa na faapena ai loa ona ona toe plan ai foi lea e Tavita le a le fasiotiga o, o Uria. Malamalama ia le tala. Ah, praise the Lord. Hallelujah. O O, o vaivaiga nā sa o iā Tavita ina ua, ina ua ia komiti le agasala, maua mai ma le tala ua maitaga Patisepa iā te ia, taumafai ina ia faapena ona tau, tauleleia pea ia, even though la sa ia mautinoa sa o, ua, o, o ia le, a, o ia lea sa momoe ma le, ma le, ma le tamaitai. But ua, ua musu e faaleaga lona igoa ae e mana'o ia blame le isi tagata, a. So, na taumafai lava i ni, na oo lava i le fasiotiina o le tagata le plan, a, sa faapena ona plan ai Tavita i ana tama'i errors ia sa fai po o ana mea sesē ia sa fai. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Viia le Alii. O i la na faailoa mai ai, a, ma ua silafia ai loa e le Atua, e le i ai ma se faalogo o Tavita i le Agaga Paia. E le i ai ma se faalagolago o Tavita ma lona tulai mai o se taitai i le Agaga o le Atua i le taimi lea. Praise the Lord. So, na silafia e le Atua, o ituaiga agasala ia ua faatinoina ma taumafai e faalilo. A, ua ia silafia, e i ai la le isi auala e tatau ona momoli ai le feau i le ituaiga tagata o lo o faapena ona tupu ai le ituaiga faafitauli lea, a, o agasala faalilolilo. Po ua soli le Tulafono ae musu e faailoa e manao ia lilo lava, aua lava ne i iloa e se tasi. O le manatu na se i ai Tavita, a, fai mai, o i ina la le oso mai loa Natano, a. So, ua, ina ua le usitai ma le faalogo ma le amanaia e Tavita le Agaga o le Atua e taitai ai lana auaunaga ma taitai ai lana savaliga ma taitai ai lona tulai mai o ia o se tagata lelei ma se tagata tautaua i le galuega a le Atua. And then, aumai ai loa e le Atua ia lana perofeta o Natano se i ave le feau i le iā Tavita lea, a. I le agasala lea ua fai e Tavita, a, sa faalilolilo uma le faiga o mea uma. A, sa, sa nanā uma le faiga o mea uma i totonu lava o lona siosiomaga na o ia ma lona aiga ma tagata ia e latalata ia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Manatua, a, lea foi e taua le Kenese a, e ono fuaiupu 3, a, fai mai, E lē faavavau ona finau lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou, a o latou aso e 120 o tausaga ia. A, o lona uiga, o le faailoa lea e faailoa mai e le Atua iā i tatou pei ona tatou faalogologo ai, e lē faavavau ona finau le agaga o le Atua ma le tagata. Once tatou te le faalogo ai i le agaga o le Atua, a, o lona uiga, e, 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 e tapena e le Atua le auala ina ia o tatou iloa ai Salamo ma o tatou iloa ai faalogo ma o tatou lagona ai ia. A, e ui lava ina ua uma na ave e le Atua lona Agaga Paia e taitoaluaina ai tagata uma ma ana auauna auā le galuega, a lea ua silafia e le Alii, e le i faapena ona faataua e Tavita i lea taimi. So he then send the prophets, a, lea na aumai ai loa Natano pei ona taua i lenei afiafi i le tatou faitauga, ina ia faapena ona faataunuu le, a, ae tatou tilotilo foi, a, o aga ia ma uiga ia o le tagata aga e faia le solitulafono ae manao e faalilo lona igoa ma musu e tauvalea lona igoa. A, o aga ia. E le kea i le Agaga Paia, tulou. E le amanaia le Agaga o le Atua, e le faalogo i le Agaga o le Atua. Ua faalogo lava ia ia te ia. Aua la ne i galo ia te i tatou pe afai o le ituaiga tagata lea, lea i ai tatou. Aua ne i galo ia tatou. E le mafai ona nofonofo ai le Atua. E galue lava le Atua i se isi auala ina ia faapena ona oo mai ia te i tatou le feau ma le naunautaiga le manao ai le Atua ia te i tatou, ina ia, ina ia faailoa le, faailoa le, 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 le agasala ma le solitulafono lea. E le faapea faailoa ina, ina ia faaleaga ai tatou, but le manao le Atua e, e tatau ona faailoa ina ia, ina ia lagona ai le loto salamo o le tagata. A, se vaai la i le, i le, i le faataoto lea sa tapena e le perofeta o Natano mo Tavita, lea na fai ai lana, lana faataoto lea, a, lea na tapena ai e Natano le tala lea i, i, i tamaloloa e toalua, a, i le mativa ma le mauoa. Amene. Praise the Lord. Pe a faaauau pea lau faitau i, i fuaiupu ia, a, lea na faapea na tapena ai e Natano le faataoto lea, ina ia mafai ona oo atu ai le feau iā Tavita. O mea uma ia e mafai ona tapena e le Atua ina ia mafai ona ona aliali mai ai ma faailoa mai ai ia ni mea leaga ma ni solitugalafono ma ni agasala e fai e le tagata, ae manao le tagata e tanu ma faalilolilo. Ae manao le tagata aua ne i tauvalea ia ae tuua'i le isi tagata. Tele ia o faafitauli na lea e tutupu i le taimi lenei. E kigaga o tatou iloa we committed sa o tatou faia le solitulafono ma sa tatou faia le amio leaga ma sa tatou faia le agasala. But e le mafai ona tatou tautatala sao e tatou te taumafai lava e blame le isi tagata. Ma lo tatou manatu e lilo lava, e le iloa. But tonight, Ia tatou mautinoa lelei, e leai se mea e lilo i le Alii. E leai foi ma se mea e mafai ona tanu i lalo e le faailoaina. Leaga fai mai, o le, o le agasala tatou te faia faalilo nei, e leaga ai lo tatou lumanai. E tupu mai ai ma faaleaga ai lo tatou lumanai. A faailoa la a tatou agasala ma tautau a tatou agasala, ma o tatou faailoa atu i le Atua a tatou agasala, O le a, o le a lelei foi o tatou lumanai ma filemu foi ia le agai i luma o le savaliga a le tagata. Le faataoto lea na tapena e Natano mo Tavita, o le faataoto ina ia faapena ona gauaʻi mai le loto o Tavita e, e, e talia ma faalogo ma ia iloa ai e Tavita ua silafia e le Atua lana mea na fai. Amene. Haleluia. Praise the Lord. A faasolo pea la lau faitau. Ia amene, praise the Lord, hallelujah. A faasolo pea la lau faitau i le, i le, i le, i le mataupu lea 12 lea e avea ma le tā, fai ai le tā mau lenei afiafi. O lo o faapena ona, ona talatala ai a fai mai fai atu le faataoto i le mativa ma le mauoa, a aiʻu le mativa e ave ni mamoe ma ni povi a, ma ni manu i le tagata malaga lea sa alu atu i ai. Ae, ae, ae tasi pea le mamoe a le tagata mativa ae sa ia ave lava. A o le mamoe lea sa tasi e le tagata mativa, fai mai, pei o le faiga o lona afafine, pei o le faiga o lana pepe. A, fai mai, ae ui lava i le, i le pele i le tagata mativa o le mamoe e tasi sa ia ia te ia, ae sa ia ave lava mo le tagata malaga lea. Ae a le tagata mauoa, fai mai, e le i mamulu se mea. A, lea la ua faamatala e Natano le faataoto lea ia Tavita, a ua amata ona ita Tavita fai mai, Sole, ke ofo ngā tagata mauoa, sole. Kakau a, o le, kakau, ese le leaga, a, ua matuai ika le tamaloa ma, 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 ma ua pei ua, ua play mai e Tavita le, le tagata mauoa lea i le faataoto lea na aumai e Natano. Praise the Lord. Ae ina ua talanoa, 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 a, manatua o lea ua auina mai e le Atua lana perofeta ina ia faapena ona, ona, ona faailoa iā Tavita e leaga le, lana mea na fai, pe a faalilolilo le faailoaina. Fai mai ina ua talanoa, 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 a, uma aʻega, faapea Tavita ia po o ai lea e faatatau i ai, a, fai atu ai Natani, o oe tonu lava lea e faatatau i ai. O oe tonu lava le tagata mauoa lea e taua le, a, ina ua fesili lena o, o Tavita, a, ina ua faamatala faamatala, ona fai atu lea, a, o Tavita, o Natano iā Tavita, o oe lava le tagata lea. O oe lava le tagata lea e tele a, o oe lava le tagata mauoa lea e tele au mea, ae te le i mamulu atu se mea i le tagata lea. A o le tagata mativa e toatasi, na mamulu atu le, le mamoe pele ia te ia e tasi lava. Amene. Haleluia. Fai mai ina ua fai atu la Natana ia Tavita o ia. Praise the Lord. Haleluia. Fai mai, ua matuaʻi teʻi. He was shocked. A, vai foi lea i le faamatalaga lea fai mai i, O lo o faapea ona fetalai mai le Alii o le Atua o Isaraelu, O a'u lava na ou faaauina oe fai ma tupu o Isaraelu, o a'u foi na ou laveaʻi ia te oe le lima o Saulo, na ou avatu ia te oe le fale o lou alii, ma avā lou alii i lou fatafata, na ou avatu foi ia te oe le aiga o Isaraelu mai Iuta. A na itiiti lea, po ua ou faaopoopoina ia te oe o lea ma lea. Fai mai, David was shocked ina ua fai atu Nathan, o oe le tagata. You are the man. O lo o faapena ona talanoa ai le Faataoto, le tala lea o te faamatala atu ia te oe. Praise the Lord. Hallelujah. Ae manatua mai foi e oe, a o faamatala le tala le Faataoto e Natano iā Tavita, nga arose Tavita le ika ma fai mai, Ui, a ngā foi mau oa ia. Ke ofo le ngā mau oa ia whasalaga o kama ngā whasioki. Vaai foi la kākou i ai, a. Uiga nā o le tagata o la e a, o la e i ai le agasala la e nofo mai ia, ae manao e faalilo, manao e blame le isi tagata. Amene. Haleluia. Uiga nā o le tagata, a, la e tele mea leaga la e na te faia. Le gata i ngā leaga ai ngā ia a ua faaleaga ma aafia i isi tagata, ae manao lava e a, e tanu, ae tusi le lima i le isi tagata. Ae ua teʻi i le fai mai i ai o le perofeta, O oe, Tavita, o oe, you are the man. O oe tonu lava le faatatau i ai. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. O lona uiga, lea e matuai manao le perofeta ina ia faapena ona lagona e Tavita, a, ina ia salamo, ina ia faailoa lana agasala, ina ia aua ne i tanuina le agasala na ia faia. Tigaina uma ai lea o tagata ia la a tusi ai le lima, ma tigaina uma ai tagata ia sa i ai, a o ia e toatasi sa faia le agasala. O ana faatonuga foi sa galulue ai isi tagata. O lana pule aoao foi e Tavita, lea sa faapena ona gaioi ai isi tagata e fai le agasala. But by the end of the day, he was the man. Lea ea e faalilo i lalo ma tanu i lalo lona leaga ma lana soligatulafono lea ua fai. Faasolosolo mai lea le faitau, a, pei ona faitau atu nai fuaiupu na, fai mai. Fai mai le fuaiupu 7 agai le 8, a, fai mai, Ona fai atu lea o Natana iā Tavita, o oe lava o le tagata. Fai mai, faamanatu loa e Natana iā Tavita, a, fai mai, O lo o faapea ona fetalai mai le Alii o le Atua o Isaraelu, o a'u lava na ou faaauuina oe. A, o le, o le manao lea o le perofeta na auina e le Atua ina ia confront lava ia Tavita ina ia aua ne i nanaina le, le soligatulafono, aua ne i gagāina le leaga sa ia faia, aua lava ne i tanua i lalo le leaga sa ia faia, leaga e tanu i lalo e ia ae aafia ai le lumanai o le toatele. E tanu i lalo e ia a o lo o silasila fofoga o le Alii. A o lo tatou Atua, e le taitai fiafia le Atua i ni tagata e auauna atu ia te ia, ae fai agasala ma fai solitulafono, ae mumusu, ae mumusu e aafia i latou. Amene. Haleluia. E le o le olaga lena o le galuega talaʻi o lo o manao Tamā e fai e i tatou o ana auauna. A o tatou ō loa e auauna mo le Alii, aua lava ne i ufiufiina e se isi se agasala a le isi. Ia a tatou iloa loa ua tatou agasala, a tatou iloa ua soli le Tulafono, lea e manao Natano ina ia aumai le manatu o Tavita, ia salamo, ta'u i le Atua, salamo. Auā a le faia le, a le taua ma le faamaoni e tata'u atu i le Atua le agasala ma le solitulafono, o le a toatele tagata e aafia ai. Amene. E le gata la iā Tavita, a la aafia ai lona toalua, lana fanau, lona aiga, lona nuu, ma lona Malo. Amene. Haleluia. Ae o Tavita na faaauuina e le Atua. Mea lena la e manumanu mai ai le Atua. Mea lena la e mutimuti vale mai le alofa o le Atua ia Tavita, Tavita, aua le nanaina le agasala. Na ou faaauuina oe. A, fuaiupu na a, fai mai, na ou faaauuina oe, praise the Lord, e fai ma tupu o Isaraelu, fai mai, o a'u foi na ou laveai ia te oe ai lima o Saulo, fai mai, na ou avatu ia te oe le fale o lou alii, na aumai uma e le Atua mea uma iā Tavita. Amene. Haleluia. Afai la ua aumai uma e le Atua mea uma iā Tavita, e le tatau la ona faaliloliloina ni mea e fai e Tavita i luma o lona Atua. Ua aumai uma i e le Atua manuia. Ua aumai uma i e le Atua mea lelei uma. Laveai mai e le Atua mai iā Saulo. Praise the Lord. A o le a le mea lea ua tupu? Ona aisea le mea ua lea ona tupu? Fai mai le fuaiupu 9, Se a le mea ua e inoino ai le afioga a le alii, ua e fai ai le mea leaga i ona luma, ua e fasioti iā Uria le sa Heti i le pelu? Ua e aumai foi lana ava e fai ma au ava, a o ia ua e fasia i le pelu o le fanauga Amoni. See. Praise the Lord. Hallelujah. Le a mea o lo tupu iā Tavita? Fai mai, ua inoino Tavita i le afioga paia a le Atua. Fai mai, ua e inoino i le afioga a le Alii. You despise God's commandment. O lou inoino i afioga a le Alii, o lou inoino foi nā i le Alii. O uiga ia e maua e le tagata agasala, tagata solitulafono ae tanu, ae faalilolilo. Fai mai, e oo i le taimi e te inoino i le Afioga a le Alii. O mea na e oo ia te i tatou pe a o tatou fai mea sese ma tanu, fai mea sese mumusu e tuuaia, fai mea sese ae tuuai ai isi tagata, fai mea sese ae faaaoga ai isi tagata. O mea nā ma uiga nā e oo ia te i tātou pe a o tātou commit sins, but we needed to commit secretly. Lenei afiafi lou aiga, ua uma na faaauina i tātou, ua aumai uma e le Atua mea uma, ua laveai i tātou e le Atua mai lima o le fili ma ana au. But what happened to us? Ua tatou a, ua tatou sesē loa ma tatou sasi, inoino loa i le Atua ma Lona finagalo. Na tatou sasi loa ma tatou faia le solitulafono e le fiafia ai le Atua, o kako inoino loa ma faatuatuanai le Atua. Ua tatou le toe popole i tulafono na tausia i tatou e le Atua ma laveai mai tatou e le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Manaia ia o le tautala sao o le perofeta lea na tautala sao iā Tavita. Manaia ia o le momoliga e Natano iā Tavita o le feau. A fifi i totonu le feau lea Tavita, ua uma ona faauu oe. Ua ia te oe mea uma na faia le Atua, tapena uma e le Atua, totonu o lou fale ma fafo, ua uma ona tapena e le Atua. A lea ua, ua faailoa mai i le agasala ua e faia ma nanā, ua faailoa mai ai ua e inoino i le Atua ma Lana Afioga. Praise the Lord. Hallelujah. Vaai foi la i le faaaogaina o Uria, fai mai, ua e fasioti iā Uria le sa Heti i le pelu. Ua e aumai foi lana ava e fai ma au ava. E le i taua i i e, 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 e Natano po o le Atua ia le igoa Patesepa. Maitau mai foi la tatou. E le i mention ina e i i le igoa Patesepa. Fai mai, ua e, a, ua e, a, ua e fasiotia a ia Uria le sa Heti i le pelu ma aumai lana ava. O le naunautaiga ma le popolega ma le laveaiga lea taumafai le perofeta a le Atua e momoli iā Natano, iā Tavita, ta'u iā Tavita. E le na o le igoa Patesepa lea e faaleaga. It's not only Patesepa, a ua faaleaga atu ai ma lona toalua. Ua, ua fasiotia ai ma lona toalua. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Faapena uma uiga o le tagata na te faia agasala lililo ma mea leaga ma soligatulafono. E galo ia te ia, e le aafia le tagata e toatasi, e aafia uma ia le toatele. Afai lava la e nanā nei seia oo atu i le fia tausaga o nanā pea e le faailoaina i le Atua, o le a faapena foi ona ona leai ma se mea lelei e maua e, e lona aiga o ia, ia ma tagata uma e tupuga mai ia te ia. Praise the Lord. Aua tatou te naunau ina ia faapena ona tauleleia pea o tatou igoa. Aua tatou te naunau e nanā le tatou agasala ina ne i leai ni a tatou uo e toe maua. Aua ne i tatou naunau e, e nanā le solitulafono ina ne i faalumaina i tatou, fai mai le Atua. I lana fetalaiga lua fetalai ai, fai mai, Auā o oe na fai faalilolilo, a o aʻu ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu i le mumu o le lā, ou te faailoa po o le a le faalilolilo e Tavita o ana soligatulafono ma agasala matuia sa ia faia, a lua uma na faailoa e le Atua, e ke faalilo lava, a o aʻu, ou te a, ou te faia lenei mea i luma o mata o tagata e toatele. Mai, manatua mai, e le o se tapenaga a le Atua e faalumaluma ai taua. E le o se tapenaga a le Atua e faaluma ai Tavita, o le faaleleiga o le lumanai o Tavita. Auā o agasala faalilolilo nei e faleaga ai lo tatou lumanai. A tautaala ma tautino ma o tatou tautau a tatou agasala i le Atua ma le faamaoni, e faamagalo ma maua ai lo tatou loto salamo ma lelei ai lo tatou aiga ma tagata e tupuga mai ia te i tatou. Faapea la e le i taunuu ia folafolaga a le Atua na fai. Amene. Fai mai la ia lea o le faasalaga na ave iā Tavita. Praise the Lord. Hallelujah. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii fuaiupu 11, faauta, o le a aʻu faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga, ou te ave au avā i ou luma, ma ou avatu ai le tasi tagata e moe o ia ma au avā i le mumū o lena lā. Praise the Lord. Hallelujah. Si ou aiga, fasalaga lena na oo iā Tavita. Amen. Ona ua salamo Tavita ma ua ta'u atu i le Atua ana mea na fai ina ua uma ona ave i ai le feau e Natano le perofeta. Fai mai, ona salamo lea o Tavita ma ta'u atu i le Atua. Ona faapena lea, ona le i fasiotia pe le i oo i le oti iā Tavita, ae na aoa'i e le Atua i lona faasalaga lea. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Si ou aiga e lenei afiafi. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Na taunuu lava. Amene. Praise the Lord. Ona aisea? Ona ua fai le agasala, musu e faaleaga le igoa, tuua'i le isi tagata, ma ua faapena ai ona ona avea ma mafuaaga ua inoino ai Tavita i le afioga a le Atua. Mea uma na e tupu i le tagata e fai le solitulafono ae nanā. Fai le solitulafono ae eu lalo le fala. Fai le soligatulafono ma le agasala matuia ae pei e le ano i ai ma le kea i ai. La e faapea ia ia Tavita, nobody knows. Praise the Lord. Hallelujah. Faapea Tavita o lona, o lona palace atoa po o lona maota, it's all quiet. Faapea, e gaka i totonu o lou fale. E leai ma se isi o iloa. E gaka i totonu o lou, o lou aiga le mea lea. Praise the Lord. Faapea Tavita, ua gaka i totonu i au auauna. My servants are quiet. E le mafai ona latou talai atua i tua. E gaka i totonu o lou pausisi. Amen. Praise the Lord. Manatua, o agasala, hidden from the eyes of men. E nanā agasala ma le iloa agasala i nisi o taimi mai mata o tagata e toaafe. but God saw everything. Praise the Lord. Hallelujah. O a mea tātou te nanā i le pogisā, e faaalia uma i le lagi mea uma lava tātou te faia. Praise the Lord. Hallelujah. E i ai le taimi e nanā, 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 pe fia tausaga, pe fia selau tausaga, o tātou tanu mai pea se agasala. E uma le sisi lenā, ona fai mai e le finau umi le tagata ma le agaga o le Atua, ma e le finau le tagata ma le agaga o le Atua. Praise the Lord, hallelujah. Ae e i ai lava le taimi e mafai ai ona faailoa uma mea leaga uma tātou te faia. Pe tātou te le confess iga i le Atua, pe kākou ke le iloa salamo ia tātou agasala e fai, kākou kamikami lava faapea kākou ia e le o iloa e se isi. Praise the Lord, hallelujah. But e i ai le taimi e tātou te lagona ai le tigā ma le faaalumaina i luma o tagata e toaafe ma afe. Praise the Lord, hallelujah. Si ou aiga lenei afiafi. Toatele lenā o tagata o lo o tātou ola i lenei lalolagi. Tātou te aputiputi la kākou reputation, aua ne i faaleagaina. Kākou ke kava, kākou ke faaekeke ia kākou, i o kākou amioga, aua ne i faaleagaina. Kākou ke faaekeke i o kākou igoa fai mai, aua ne i faaleagaina. Po o le a le mea sesē kākou ke faia fai mai, aua, aua ne i ou ke le, ke le, ou ke le faailoaina, leaga ou ke magumagu i le suafa matai o lou aiga, ou ke manao lava i lou igoa ia kū lava i luga i taimi uma, aua lava ne i i ai se isi e lavea ai lou igoa, ma lavea ai au. Amen. Hallelujah. O le taimi lava kākou ke fai ai uiga na, ma amioga na, taimi na ua faailoa mai ai, ua kākou le amanaia le Atua, ua kākou faagalo le Atua, ua kākou ʻinoʻino i le Atua. We think that we need to be careful about the reputation within us, but at the same time, praise the Lord, ua kākou a, ua kākou careless. We careless about the heart of God. We careless about the heart of Jesus. We polish the outside. Ua kākou keukeu fafo. Amene. Hallelujah. Ua kākou keukeu fafo, faʻiʻila fafo. Ae o kākou gagāiga le corruption la i totonu. Ua kākou keukeu faʻiʻila aku fafo ina ia kosiga le vaai a kanaka, ae matuaʻi gagā le gasu la i totonu. E le mafai ona kākou faaalia mai i fafo. Aua la ne i galo. Praise the Lord. E leai ma se mea e lilo i le Alii. E leai ma se agasala lilo e lē faailoaina. Pe umi lava, e alu ala le season uma. A o le agaga o le Atua, e lē mavae lea. Praise the Lord. E tuai a ae fai mai. Amene. Viia le Alii, si ou aiga lenei afiafi. O le good news mo i tatou. A oo le taimi e expose ai pe faailoa e le Atua a tatou agasala, e le faapea e faamaina ai tatou pe faalumaina ai tatou. When Jesus or when God expose our sins, God brings us to repent. O le avega o i tatou e le Atua i le salamo. Aua ne i e faapea o le taimi e iloa ai lau mea sesē ma lau mea sesē na fai, ua faalumaina i tāua. Don't think negative. Ona o le tatou Atua, o ia o le Atua o le alofa. So o le taimi lava la e aliae ai ma maua tonu ai la tā agasala na fai ma le tā solitulafono, ia e iloa ma mautinoa, ona ua ave i tāua e le Atua ta te salamo. Amene. Haleluia. Praise the Lord. Aua ne i galo. A o tapena mai le faamasinoga a le Atua, a o lo o valavalaau mai lava lona alofa tunoa. God's judgment, before God's judgment, the mercy goes for us. Tapena e le Atua le faamasinoga tonu e faamasino ai tāua ina ia o tā salamo, A o le taimi lena e le mafai ona nofonofo le agalelei ma le alofa o le Atua e valavalaau mai pea, e faamanatu mai pea ia te oe ma au. Amen. Haleluia. A o le i oo mai foi la le, le taimi e faailoa ai le, le, le agasala ua tatou faia ma le mea leaga ua tatou faia, o lo o, o lo o valaaulia lava i tāua e le alofa tunoa o le Atua. Before our sins expose, don't forget that the grace of God invites us. Amene. Hallelujah. The grace of God invites us to come forward, confess, confess our sins and return to the Lord. Amene. Hallelujah. Fai mai le Faataoto e 28 fuaiupu e 13. O le ua ufiufi lana solitulafono, e le manuia o ia, a o le ua faaali ma lafoaina, e alofagia o ia. Numera e 32 fuaiupu e 23, ae afai tou te lē faapea ona fai, faauta e agasala ai outou i le Alii. Ia outou iloa foi, e maua lava outou e a outou agasala. Praise the Lord. Amene. Faamanuia le Atua lenei afiafi le tatou, le tatou upu faasoaina. Ia tumau ia te ia le viiga. Alofa mai lona agaga faalautele lana upu o tatou faasoa lenei afiafi. Manuteleina lenei afiafi ma auaunaga o totoe. No suafa Iesu. Amene. Faafetai tele Tama i lou alofa ma lou agalelei. Faaiuina foi le auaunaga lenei afiafi. Faafetai tele lava i lau upu. Foi pea ia te oe le viiga Tama. Ia e avea i matou i le loto salamo, ina ia faapena ona matou tautau atu ia te oe mea leaga ma agasala matou te faia. Faamanuia i lou aiga mafuta lenei afiafi, auaunaga soo mai, ia i ai ou manuia lo matou Atua. Ona o lou suafa manumalo ua valaau atu ai lenei afiafi. Amene ma amene. Praise the Lord. God bless. Have a good night.